Tola Shikor Adibla by Khobjak Purbo Rajnagar Edisi Village Jak Sora Kaimingni Bukhung Nirumala Debroma Nukhungo Chana Maikeri Tongna Nokeri Engei Buni Nukhungo Kamla Engei Sawi Tongzamani Bosa Khorongno Nyatui Phiaba Hor Kuthungni Jorao Watui Nabar Phamabai Bangkondri Phai Nok Philit Langthangka Bukhung Nirumala Debromani Nukhung Tabu Nukhungo Rang Puisa Kerini Bagai Nok Hok Tangai Manjaya Haini Bagai no Bukhung Nirumala Debroma Titi edisi hapangni bokhaktui tabo tipra mothani adong ba sengkra tai member chairman rokno koijak kha bukhuni rumala debroma bini nok baijangmani kisa sida saijo mano hnei saijo sanja kha tipra mothani thani phiaba hapangni bokhaktui khungsa nok manja kha phiaba aro bthla khorongni tongo phiaba bukhungni rumala debroma hingke nokbar watibai nok tlangjangmani o jagaono bo thui tongjamani Phiaba hor kuthungni joraono atomsa bangkondri nabar phaima wati phaima nok ulta khai philit langthangka nukhungni ek chapta team tai berarok debagri klangjakha bukhungni rumala debromani nukhung phiaba tabu tongna nok kwrui engei matongjakha bukhungni rumala debroma aboni bagino hapang thani koijakha bukhungni rumala debroma kesada hapang thani chuba chumano eba tipramo thani chuba chumano taba tai panchayat dongni thani kesada chuba chumano ba bolokni thani chuba chuda mano sanjakha bukhungni rumala debroma phiaba tabu made mano phiaba bukhungni rumala debroma chairmano phun khai naimani phiaba phun chhi shop nei sawi khna rekha bukhungni rumala debroma phiaba tabu bukhungni rumala debroma chairman thang samani yagulo chairman phai nai phino naro tosilda phai nai phino na chuba chuda rijangno abo tabu nasingja bukhungni rumala debroma chuba chu mademano elakani neta hinai sinimungrioi samung tang tongnai eba member chairman hinai sinimungrioi panchayato samung tang tongnai ro tabu chugya nukhungui tongman jorao watebe nok tlangjangmani yagulo tabu chude jubano amsani neta rok nasingja bukhungni rumala debroma Nangtan bagai tini media rong maring ke sagade. Nini mung tamu pulang sagade. An mungkai nirumala. An nok nobar telangge iko nobar joto no ngko sibaja. Joto no bir sari bu timbo biang kemai thang baja. Mas malia timbo joto chikha kalang thang baja. Ko nok bo gero gui tongkha. Ngkang tabu tong nani nok ring tong ngkang. Nok sanu saijo sanu ta tongnan ano nok khungsa sanamna bagai saijo ribadi hine ang sanu ta nok no bartalangai thangka ani nok ke komo khungsa singai tabo ang saijo sanu ta ani rang puisa bo korei nok mai bo korei gang bai ke tang manani ang abono saijo sanu ta Sabono saijo san. member chairman dong no ang saijo sanu borok tam khai mana nong abanai ta ngai ba ang borok nai thangpai to ani nok rong no betei ang tatal dasa ko bujasa nai thangpai ton ta Saijo san na. Tripura mo thani member chairman dong no ang koi horu borong no Nang member chairman no nunu hunka nai phedi dok nai. phone khai nai kya phone khai mani switch off mano gang borok bai no ko thangai malai na hini tong Nini para tamu para mu. jak sora Anjit kelai. Purbo Rajnagar Panchayat Bolok hengkai. Tola Shikor blok Nini mo nabar wat nu ko nok bodi nu khok. Usukanggo shonibar ni horo khugu Noro onna ko tho. iko no kon thungai jang makhar kata Nang tam kaisa. iko samung rok bo kurui samung khaisa uta kam khanya bo ta kam la rok bo man ya iko tu nya phaisa masa ya khai tong ta